Mak dibilang, mak dibilang, dijalang mamak sapatah kato sabarih sambah. Bukan. Walau di awal kalam tadi, dek sambah ambo nan sabarih, dek kato ambo nan sapatah. Muluik tatabua ka nan rapek, sambah taserak ka nan rami. Santando ambo bakato dek nan lai, ado taracak di limbago, tatonggok iyo lai di pusako. Manabang iyo lai di pangka, manjuluak lai di buah, bakato lai di nan bana, lakek pituah di nan banyak. Nyampang bakato di nan tidak, malu tatumpah ka ambo, arang tacoreang ka kaniang, bapupeh paluah ka dado, bakumpua darah ka jantuang, buruak barito di nagari. Sungguahpun iyo samantang baitu, ampunlah ambo dek pangulu, pangulu banyak nan sasi, rang gadang banyak nan batuah. Rago manusuak tampek lalu, nan ka dituju ka itu juo. Takalo sumua ka dikali, takalo rantiang ka dipatah, pangulu badiri di nagari, maadakan barih jo barabeh, manyusun cupak dengan gantang. Cupak tataga utang basi, pusako tingga marunggoi. Sungguahpun iyo sabana itu, dek silang nan bapangka, urang karajo nan bapokok. Disarulah nan mudo matah, nan tahu caradiak pandai. Jikok jauah dilayangkan surek, ampia dilayangkan siriah. Pamujuran dek silang nan pangka namonyo. Jauah disaru alah datang, ampia dipanggia alah tibo, satu samo bahadir di ateh rumah nangko. Kamujuran dek kami si alek jamu. Kok datang iyo lah babukakkan pintu, kok duduak lah bakambangkan lapiak. Kok auih iyo lah batuangkan aia, indak upek nan ka tibo, antah ko puji nan ka buliah. Manyo jumah dibilang, nan baibarat buruang pipik ka mak. Tabang babega di udaro, balunta-lunta jo kabuik, babentan-bentan jo awan. Buehnyo malayang, nyo malayok, sudah maninggi nyo marandah, tabang ka padang ribu-ribu, etan ka rimbo nan tatumpak. Sudah mamakan buah rumpuik, litak auih pun tibo, lalu disasok ambun nan satitiak. Sajuak nan bukan alang-alang, bapaneh ditipo rinai, mambayang-bayang ka muko, mancayo kotak baranak, baraso maruang tubuah, sehat anggota katujuahnyo. Dek lah sudah minum jo makan, musuik bana di dalam hati, nak manjalang pinang sabatang, manuruik sarang nan batinggakan. Manyo mamak, alah manjadi buah kasampurnaan nan sambah tatunggang kabake mamak. Jikok balayia iyo lah sampai ka pulau, bajalan iyo lah sampai ka bateh. Jikok mailia lah bamuaro, jikok taganang iyo lah bamatang. Indak ado lai. Mukasuik bana di dalam hati, iyo nak pulang ka tampek masiang-masiang. Mohon dilapeh jo ati nan suci, muko nan janiah, sagitu bana, oke, mamak. Lah sampai, Ustaz? Bilanglah. Sapanjang buah bana disusunlah di dalam barihnyo barabeh, di lingkuang adat di pusako, itulah kato Sutan nan sabana. Iyo. Sungguahpun iyo nan baitu sapiak ka badan diri ambo. Barek alun tapikua surang, dek ringan alun tajunjuang pulo, ado sabab mangko baitu. Di pangulu saundang-undang, di nan tuo sabuah hukum, di malin samo sakitab. Ndak satali sapilin, ndak satampuak sajinjiang. Ombak badabua ka nan dalam, riak ka nan tanang. Adat tapakai di pangulu, pakaian kito di nan rapek, sagitu bana. Iyo, lah sampai, Mak. Bilanglah. Sapanjang buah kabanaran mamak tadi, bana luruih iyo lah mandatang, umpamo ragi nan tasusun, tanunan banang nan baukiak. Lalukanlah, Mak, sarancaknyo. Sampai, Sutan, tu? Bilanglah. Kato nan sapatah nan mananti dari Sutan lah gugur dari tampuak, lah sangka dari kulik. Insya Allah, mau berlalu, Sutan. Lalukanlah. Sutan, Sutan, sama kembalikan. Artinyo, sambah Sutan tadi, pihak badan diri ambo, ka bukik lah ambo daki, ka lurah lah ambo turuni, mancari picak tapih sagolong. Iyo. Picaknyo lah bisa malayangkan, buleknyo lah bisa digolong, tangan kayo ka manyambuik, jangan kato ka jawek. Lah bulek aia ka pambuluah, bulek kato ka pakai, yang buat terapi, ka pakai Sutan pulo. Sampaikanlah. Assalamualaikum, sabarek bungkah nan peoi, naraco luruih main daun, indak basibak basisia, indak bainggo jo bateh. Di awal mulo rudiang ka disabuik, samo manyarah kapado Allah, samo maikuik kapado Rasul. Allah jo Rasul kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, pangulu kito sakian alam. Nan barih ndak namonyo rami, nan kato ndak namonyo putuih, tapakai juo sampai kini. Iyo. Baa tu nyo kini? Nan manjadi ujuik kato buah rundingan Sutan kabake ambo. Kato salah sampai di amanah lah pacah. Si jamu kami duduak namo dak sewa, tagak ka main langkah, nak ka main ka tampek biaso. Mintak dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, kan itu bana. Sabananyo. Insya Allah dilapeh jo ati nan suci, jo muko sampai iko tanah. Iyo, lah sampai, Sutan. Bilanglah. Sapanjang buah kabanaran Sutan tadi, kato sapatah iyo nan ambo nanti, rundiang sabuah nan ambo tunggu, kini lah Sutan lah baikutan jo bicaro. Tingga dek kami nan mamakaikannyo. Nan bak ibaraik pituah Sutan juo. Nan urang Siti Raimah, bok parian pulang pai, buluah lah lapiak, sapu lah rimah, kami bajalan hanyo lai. Assalamualaikum. Kami duduak tagak lai. Salam, kasih, terima kasih. Terima kasih banyak, Sutan. Yuk.